Selamat betemu baru, selamat malam enti kita ninga malam, enti siang sama siang ga, enti tengah hari meri selamat tengah hari. Aaa nyadi diatu sebedau aku nusi ke cherita kitai ke betajuk belian bebunuh ke dikunsi ke madi kitai enggai temu nama semina madah ke nama diri empu wat. Dulu aku meri terima kasih ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau laban channel YouTube Panggau Libau TV udah manggai ngagai 100,000 subscriber. Terus ke sukung kita, pajak ke sukung kita enda leju ai au ada bansu nulung subscribe, nulung uh, ninga cerita, komen, like, enggau share au nanda ke sukung kita agi. Channel Anak Iban keterubah iya datai 100,000 subscriber ba Sarawak ditu. Ok. Aku temegah ati. Au kita mega patut pia mega temegah ati laban uh, siku ari bansa kitai Iban udah mujur besemekih enggau bansa bukai ba pengawa YouTube tu. Ok. Aku enggai panjai, aku neruska cerita kitai tu. Um pengudah kedua malam ngibun tungkun api niang aki ba ruai dua. Nyadi malam ketiga nya, malam ke penudi unggun api. Pengudah ke tembu pengawa sembiang semua deh dia bala sida serumah lalu duduk betunga berandau beruai dia ngirup kopi enggau makai ruti au. Aaa iya meh kira jam ke sebelas setengah laban ke igat tu endang enda ngasi ke jaku enda dasuh orang pansut ke tim nya ke tanju pansut meh tadi au laban. Laban semengat nya agi tampak dipeda bala sebayan. Angkat pansut iga tu tadi au enda nemu nama pengawa te pansut keluar kin ka teka ke mei kini apan nama semua. Wat seduai Jusip au ngelara. Endang asui pansut tang enda sempat laban iya tu tri angkat lalu nyau keluar kin. Meda baka nya ngai meh jaku ka ngai ngelara laban endang enda ngasi ku jaku ku Josep duai. Dia meh bisi urung pukul 12 setengah malam ke nya setengah jam dia jep lalu nanya au kini penunga igat nadai peda beruai dia. Nyadi jep tu tadi pansut ari bilik lalu terengkah deruai dia. Ka duduk enggau bala ke deruai dia. Meda iga tu nadai, au nya iya lalu nanya tadi. Eeh udah pansut kin perlu buntas igat nya tadi, ku Josep wai. Laban kediri petunggal sigi selalu bejaku betundi ku pangan diri baka nya nyata nyu teleba duai. Ninga igat tu tadi udah pansut kin dia menyadi jep bejaku kapa ne dempa antu di luar din. Upah enda ninga jaku orang. Ku iya wai. Oh nama lalu duduk mejusip tu ketin menya jip tu tadi enggau orang dia enda lama udah nya aya sida ke benama Tawi Palu bejaku. Nyadi Tawi tu apai Jusip. Kada enda udah dibuntas bala sebayan perut igat nyadin tadi alai ngelama nya au luar dia kaki lima dia nadai peda pulai keruai kitu. Pia ku apai iya wai. Emm meda bekenya angkat jep tu tadi enggau ati ringat meda igat tu enda nemu pulai pulai. Giga ba sebelah kaki lima dia nadai agi meda igat. Balik ke setak balik ke ulu nadai agi meda orang. Orang tadi semua dah deruai magang. Napu kini ketunga antu tu bah. Nyu ngalah ke bala sebayan ka aku nadai tepeda sebelah tanju sebelah kaki lima tu. Pia ko Jip wai bejaku mut mut kediri. Nyadi wat tu tadi lalu angkat ninga Jip tu au muchau kediri luar din. Datai kaki lima iya perlu nanya nama main Jip ke wat wai. Igat tu tadi enda temu kini tunga. Nadai meda iya kini endur tak baru pansut tak kitu tungai pansut tadi. Enda patut deh tama ke bilik ke enti tama ke bilik tentu bisi mansa kitai deruai dia. Pia ko Jip wai. Kapa ne pajuh bala sebayan gaji enda ninga jaku orang. Ko iya wai nampung jaku ke peda ati nya baru deh. Kepuas ke bedegi beluar da tadi uhh manah tu madah ngan sida ke teruai dia. Awak ke sama enggau ngiga kini tunga wat ne tadi. Pia ko iya wai. Aaa lalu begau meh au sida serumah ne tadi bisi ke nganu bisi tusah ati menya tadi digiga semalam malam nya nadai temu. Ooh salah pengawa tu ku apai Joseph wai. Pegila. Kitai ke ulu kin ngambi manang kia. Ka ngambi malam tu ngai nyadi laban bedau ambis tungkun api. Agi bisi penti pemali. Oh pia ku apai wai nama enda tinduk pasal semalam malam nya kira bisi pukul tujuh pagi dini hari dia tungkun api perlu padam nanda ku udah ambis tungkun api. Mupuk meh wat enggau Jusip tu tadi wai. Enggau apai Jusip empu ngambi manang. Udah tembu ngambi manang lalu pulai. Dia deh bisi siti depun kara enda jauh ari rumah panjai dipansa sida iya lebuh sida ngambi manang nya tadi. Datai dia manang lalu ngetu. Mansut manang tu tadi lalu semak pun kara dia lama iya bediri dia wai. Pulai baru ngagai kerita kia dia lalu bejaku enggau apai Jusip. Emm besai amai pengawa kitai tu malam lagi. Ku iya wai. Dia nampung jaku iya baru sambil mening ke pekara kin. Kada aku ulih ambi aku igat tu lagi. Salah mai pengawa igat tu sehari nya. Pia ku manah nya wai. Bala sida ke bukai nadai munyi. Au. Manang penelu tama kerita, sida parlu nyau mupuk baru mulai kediri. Dia mih urung pukul tujuh lemai udah tembu ngintu diri makai apa nama semua sida serumah panjai sida penelu begelumu duduk deruai dia magang-magang nganti manang deka belabuh belian. Dia manang perlu bejaku pengawa kitai malam tu. Besai. Nyadi ba aku tu berat amai. Nya alai aku minta ngarap kita serumah ke bisi anak mit anang ngasuh pansut keruai tau kaki lima. Nyadi anak igat apai Jusip tu ari nya bisi ngambi siti batu ke dikena niang aki manang nya dikena iya belian bebunuh suba. Nyadi ga tu nadai minta tang ngambi pia aja meda niang aki manah nyudah nadai. Lebuh iga tu ngambi suba kita benung meri niang aki nya mandi sebedau pansut keruai. Nyadi malam tu legi tan niang aki nya empu meh enggau aku tu belaban legi. Laban iya keringat ke iga tu udah ngambi utai iya lebuh maya pulai ke sebayan kin nadai minta minta. Pia ku manang wai. Bala bukai nadai munyi. Bala nang keretik magang bala nembiak nembiak asuh tama ke bilik magang magang semina sida ke tuai aja bisi deruai dia. Aaa belabuh meh pengawa manang tu tadi tu wai lalu tarit iya ilang iya au lalu nyau iya pansut keluar gin. Bisi tempat kali manang tu tadi manjung ngangau ke iyang iya laban minta tulung iyang iya au ambi ke bisi enggau iya belaban ngun semengat nya ngaki ke udah nadai ne tadi. Emm enda lama udah nya manjung baru manang nya tadi nyadi iya ke manjung ke empat kali nya iyang iya datai manjung ke lima kali nya dinga te bedarup wai utai. Ba tengah laman din. Enda nemu meh nama utai yen tadi. Enda lama udah nya manah lalu tama baru ke ruai kia lalu madah kediri madah aaa nyadi iya nya legi deka pansut au engka bisi ngambi setengah jam pia nyadi iya madah sapa sapa sida ke ba luar eh ke ba ruai dia duduk dia enti kita bisi pansut ngagai kaki lima legi. Aku enda bejamin ke kita. Sigi mati. Nya alai maya aku nadai ba ruai tu, kita anang mindah ari ruai tu. Tak ditu aja kita nganti. Pia ku aki manang nya wai. Manang madah kediri deka ngagi pun kara kin. Au ninga manang madah diri deka ngagi pun kara kin wai. Au bulu pegu bulu jari lengan sida iya wai lalu ngerenyat meh magang. Takut wai. Au sapa ke berani baru udah mati kenyang aki ne tadi ninga utai bedarup ba luar ne tadi deka madah kediri deka ngagi pun kara kin iya ga malam nyi. Aaa lebuh maya manang pansut tadi lalu nadai dipeda agi utai ke ba tengah laman iya ne nanya ke diwai. Enda nemu agi munyi orang wai. Ni ke malu tanah, ni ke munyi malu tubuh au. Ni ke munyi panjung, ni ke munyi engkakai ba nya tadi. Munyi orang belaya ba tengah laman din. Bunyi orang berekak mih tadi au nyamai ku meri chunto kitai duai sida serumah ke ba ruai deh sigi nadai munyi. Tepending ke sida iya aja au bala ini indu wai ne majak semak semak agi ke duduk nyunan tukar jauh. Setengah jam udah nya peda aki manang datai ari pengkara lalu duduk ba ruai dia. Dia iya lalu bejaku baru uhh enda alah aku tu. Manah kita ngambi petunggal aku ke ba ulu din sama baka aku mega nyadi manang. Pia ku aki manang weh. Iya tadi peluh tusur nyadi ilang iya au udah selit ke iya. Wat enggau Jusip belabuh tusah ati laban sigi nemu nadai orang bukai dasuh ngambi iya keti menya petunggal nyekin enti enda kelebih ari seduai iya. Au peda ne lama ga nya tuan rumah lalu begerah. Bah nama enti agi alai meh seduai wat enggau Jusip ngambi petunggal manah nya kin kulu kin. Utai tu mesti tembu malam tu neto pila lusa. Pia ku tuan rumah wai nyi tah baru tadi seduai nya au ti ne nya bejaku pangan diri kali peda tamai amai wat enggau Jusip asuh orang ngambi manang nya kin. Emm ati takut anak nanya au tang kati ku enggau deh ka penda ngemerani kediri menya tadi ngaga diri empu berani. Sebab ke bendar tadi duai takut tang duai madah diri empu enggai madah diri empu takut madah diri empu berani. Nyadi sebedau seduai mupuk au ngambi manang tadi dia manang perlu ngunsut seduai ngenang kerabun ba tubuh wat enggau tubuh jusip ne tadi ambi ke bisi nyaga seduai iya sebelah rantau jalai. Mupuk meh ngambi ne tadi wai kulu kin wai ngena kerita. Au lagu anak nanya ke deh. Ooh anchi deh wai lagu Ricky Anderson pasang seduai bala antu jalai besai speaker nya pasang seduai awak ke antu awak kena ninga munyi antu ko. Lampu beri lampu tinggi. Au kerita sigi nadai lubah laban ati seduai iya ngira nyantu magang magang. Laban maya nya ngena kerita pilak duai nangi ke antu nya tebisi entudi duai duduk ba bakit dia pia ku ati seduai tadi. Datai ba petunggal manang tadi, manang sigi udah sedia au nganti pala tangga nya keka agi. Datai kerita lalu tama lalu nyau baru sida iya sebuat tadi nadai bebah nyadi ke sekali tu bisi lantang mimit seput seduai wai laban bisi manang nya ke terabai seduai iya deh. Ba dalam kerita au petunggal manang nya tadi sigi udah nemu kebuah au. Nama kebuah sida iya ngambi ke laban mar ga bala manang tu tadi duai ulih bejaku enggau pangan diri ari jauh. Sempama kitai ke ba whatsapp nya meh nya tadi. Iya sigi lama udah nganti wat enggau Jusip ke datai ke iya. Mansa pun kara dia deh petunggal manang tadi madah ooh patut enda alah iya tu tadi nya iya nyumai aku. Pia ku iya weh bejaku duduk belakang kerita tadi ruai. Nyadi wat enggau Josep ke duduk beremua tadi au nangkap nama tai ku manang nya. Tentu mayuh sida sebayan enggau berekak lagi ku Josep weh nelai wat tadi. Wat tu enda nyaut majak deriba ngagai mayuh jaku laban nemu utai nya dia. Emm datai ba ruai dia petunggal manang lalu duduk ngerimbai manang. Berengkah meh seduai ne tadi wai au jam sigi udah laun bendar. Nyu udah ngalih ngagi pukul sepuluh lebih. Emm seduai perlu sama angkat lalu nyau pansut ke kaki lima kin lalu nurun ke tengah laman kin. Datai din seduai sebela sama manjung. Dinga utai da luar din wai nama agi deh sebaka munyi nya tadi. Ni ke munyi bepantap. Ni ke munyi bentun, ni ke bunyi bempempas, ni ke munyi terempas, ni ke bunyi labuh nya tadi malu pangan diri bisi mega magang munyi ne tadi tu wai. Au munyi ke nyeruh ne nanya ti. Emm bisi setengah jam udah nya dia munyi utai nya lalu tengkelap nadai agi. Dia seduai tadi peda te ngemesu ruai tama ke ruai ke iya. Baka ke baru pulai belanda nyu lelak gamah seduai iya. Au peluh ane nanya ke wai. Ngu manang sema ku jaku ne wai nyu kiba kanan baju nya charik tadi wai. Au petunggal ne tadi peluh tusur. Au tang nadai rajai. Nya ke sebengkah tubuh seduai tadi. Bala ke bukai meda seduai datai deruai dia lalu berati ke duku ilang seduai awai. Nyau penuh dibalut darah. Nyi. Au dia meh seduai tadi dipeda bala mayuh. Bela ngesan igat nya tama keruai ke nyadi igat nya dipeda seduai ah. Au dipeda bala mayuh tadi wai. Nyau enda dapat. Nyau luput musu-musu baka udah lua ke sawa. Nemu nya reti nya. Dia seduai perlu berumban ngidup ke igat tu tadi ngagai ke semengat iya jauh agi ngejang. Idup seduai telaban seduai iya tadi baka kitai Power Rangers nya duai begabung deh enti dua iku manah begabung sigi enda terkenal lah iya. Idup meh tudah igat tu tadi dia petunggal manang lalu nanya au sapa ke ngambi pulai ke sebayan malam kemari. Ke ngangau ke ari luar. Ke manang nya dia igat lalu madah niang aki iya manang ngambi iya laban ne keringat. Dipeda iya baka jip ba luar nya lalu pansut iya keluar malam nya au baru iya nemu nya sebayan ngarung diri nyadi madi iya jip. Nama deh lalu diintu seduai iya malam nya tadi awak ke semengat igat tu enda tampak agi ba sebayan din. Batu ke diambi igat ke sehari nya pen lalu dibai seduai iya lalu dintu seduai iya pulai. Nyentuk ke diatu igat nya nadai nama-nama. Au udah bisi bini bisi anak au perlu buntas igat mati kayau tadi deh wai. Agi idup igat tadi ne wai. Au nasib bangat te manah udu. Pun kara nya pan lalu ditebang dibunuh seduai iya manang pagi nya wai. Au ngambi ke badu ngachau agi. Manang enggau petunggal manang nya bisi madah. Berekak enggau enam iku bala antu gerasi ba pun kara nya. Terubah manang kediri nya ke ngelaban sida ba ba tengah laman nya. Enda alah manang sida iya lari lalu lari ngagai pun kara kin. Nyadi pengudah seduai begabung nyadi Power Rangers en tadi nya baru seduai iya nyerang agi pun kara kin tadi. Nama bala mati kayau enam iku antu gerasi tadi siku nadai betinggal laban seduai iya. Au ke nya nya tadi wai. Nyadi. Bisi moral of story ga tu tadi tu ai. Anang ngambi utai orang sengapa enti orang nadai dia au enti ka minta manah au kelebih lebih agi utai ke bisa bisa utai lama lama baka tu nemu nganu iya wai pama salah guna wai enti dina nemu keni ke tuju tak ambi deh ngapa cuma deh gila. Aku ngai bula ke deh kami serumah taun enam. Eh taun enam taun empat ka asai aku. Au aku tu ngelimpang mimit tu ai. Sinu aku ngenang madik kami nya ukai madik kami au bala. Laban ke taun 2004 asai ke aku agi mit di nemu taun empat nama ti ketemu au mina nemu betundi begagai main aja bemimpi au ai. Diberi niang indai aku udah mati tanduk kijang. Warna burak sejengkal pemanjai. Padah ke indai iya meh nama reti penama semua dani pagi peda bisi tegenggam iya. Tang enda dipadah ngagai orang au lalai ke iya ba bakul gari iya. Nemu adi bakul gari ke tai kelia deh wai baruh deh neng lalai ke nya. Ketegal enda dintu iya tadi lelaki nya tadi tu wai aku enggai nyebut nama iya laban bebasa ke iya. Setaun, dua taun, tiga taun dah nya ke diwaya menyebut bujang sebujang wai nyu sekul tingkatan satu tingkatan dua wai dia meh lalu bebali. Bebali nyadi orang ke bukai iya tadi lalu gila. Taja pan iya gila ku aku tu agi gila waras. Au agi nemu kitai agi nemu makai agi nemu jalai pulai. Agi nemu ngereja pengawa tang nemu bejaku kediri uhh bejalai tengah tengah malam buta kedi wai nadai tai senakut ke mati kayau nya wai. Bisi sekali suba sida dah tinduk sida mindai kedi wai ba langkau umai kin iya bejalai kedua ketiga pagi nadai ngena lampu pichit wai. Au atas bukit kin. Tinduk din pagi siti baru ulih orang ngiga wai. Titih ke selipar meda selipar nuju ke bukit kin kin orang ngiga baru nemu iya nyau garing garing ba tunggul kayu. Idup di uhh pama bulan kembung enti iya ka luput mata iya mirah. Pemuas entadi Au dambi kami manang jadi bisi kami din bisi manang menawas wai engka kita enda kala ninga deh wai bisa mendam menawas kami nya ti lia peda ngena mendam menawas nama tai ngachau iya laban peturun sida iya nadai kala buyu buyu utai nadai kala menawa gila baka nya. Peda Manang Menawas. Baru Manang Menawas nemu nama utai ke ngachau iya, Manang Menawas lalu tama ke bilik pangking iya lalu nyerungkai gari iya lalu meda tanduk nya amat bisi agi dalam nya. Bui baka ke baru pansut ari ai wai perenching ke diwai. Baik Manang Menawas nya pansut ke ke ruai iya perlu madah agi bala sida ke ruai dia terutama iya aki ngini laban iya tu ruai nadai diau ngapai ngindai dah sarak. Indai dah mati, apai udah bekuli, iya diau enggau aki enggau ini iya. Ke nya nya tadi. Udah nya tadi baru orang nemu nama kebuah iya nya nyau gila. Nyi enti iya tumu madah ngagai aki enggau ini iya wai sigi dintu orang nya wai aki enggau ini agi magai pengarap lama sigi miring belian besai laban nya begawai besai wai. Tang nya meh tadi. Aki enggau ini iya nanya kati ke nya agi ulih idup ke enda, nyadi manang kami nya madah enda ulih. Iya udah kelalu lama enda ngintu tu, enda meri pemakai, nya kebuah utai tu makai iya empu. Nasib iya enda mati. Nyi au diatu agi baka nya. Nadai ulih selamat ka ne agi. Kenya meh ke ni ku madah neh. uhh Bebeli ne gaya deh wai. Nadai engka ngerandau di bejaku kediri bejalai kediri kin kitu kin kitu meh nya tadi wai. Kenya meh nya tadi lebuh maya ka ngin ne ngam ngam gia. Lebuh maya ngin enda ngam enda ngam gia tadi. Au baka nya iya. Nyadi tanduk kijang kuna putih kuna burak ne suba deh wai tunu sida iya. Dibun nadai guna deh. Tunuh dia besampi meh ngarap ke badu ngachau anak kati meh nya anak iya agi baka nya sida perlu miring au miring sebedau nunu ne tadi udah nya sampai diatu uhh tandu nya nadai agi lalu lelaki ke ke gila ne tadi agi idup. Nya ku madah tadi agi idup umur diatu 20 24 asai ka ku umur diatu. Au bisi ke cherita kami ne wai. Au aku bekongsi ke mimit nya tadi wai ngelimpang enda lama deh wai ngenang cherita nya amai bisi. Aku enda meda laban aku suba sekul ba Merudi tang bisi orang ngambi gambar. Au bala madi madi iya meh ngambi gambar tadi sen kitu sen kia nyadi suba wai bala bisi. Bekena ke whatsapp wai. Anchi di wai ngena infrared nya kadi ngena bluetooth. Satup kepala telefon awak gambar ulih masuk telefon di. Baka nya tadi nya. Nya meda tandu kijang wai manah amai wai ooh juring kali perenching. Enda panjai sejengkal panjai iya. Nya meh bala kami serumah nya wai ngaran enda bejaku ke nya enti nya dibun dintu. Sida iya nya meh kaya raya kaya raja wai tang diatu. Tu baka nya tadi menya wai nya bindai tadi ka nulung tapi indai salah beri. Enu teberi ngagai anak kena nemu utai tapi betul ga nya tadi engka indai ka ngidup ka anak iya tapi anak iya enda madah. Enti anak iya madah ngagai aki enggau ini iya tentu nya dibun orang lalu sida iya deka pandai sekul gawa meruan beduit au apa nama semua bepengerai baka nya nya tadi nyadi uhh. Lengka aku naka tu dulu nyi agi rindu kita ninga ne wai uhh anang ngerau deh pama tuan raja dah becerita agi mayuh kisah kitai wai tapi ngai nyadi au ngai ke wat tu lagi nganu laban kelalu jauh dah ngelimpang. Lengka aku naka tu dulu cerita kitai ngelama tu eka sekali tu nyadi wat tu suba bisi bekongsi siti cerita enggau tuan raja ke dulu agi ari tu iya nya ke betajuk. Sentubung ditepan antu nya uji kita ngiga nya ba channel Pangulu Ibau bisi kita ninga cerita nya uji dinga kita manah cerita nya uhh nya aja ari aku bejaku pagi ditu ke Tuan Sri Tun Raja sekali agi meri terima kasih ngagai support kita laban ketegal support kita channel Pangulu Ibau udah manggai ngagai 100,000 subscriber. Besampi da tu awak ke lebih mayuh agi subscriber. Awak ke channel Pangul Ibau nyadi channel ke pemadu iya mayuh subscribe ba Sarawak tu. Kada yang mustahil ngajar ari aku. Selamat malam, sigat semat selalu always support this channel. Bye bye.